Okey, Bapak, Ibu semuanya sudah siap? Main kita lagi. Kupon warna biru, satu baris 5 angko. Siap? Rumah batu jendela kacu, bini baru Sabana Manjung. Iko lagu Diki Jonyo, hati-hati abang manjago. Bak, lari sar mulai. Kita goyang. Iya. Iko hadiahnya ya Sabana gadang bak. Satu buah kipas angin dan ditambah beko kocer bekodong. Pilin tali rantai pilin sampai ke ujungnya. Ula coki alun sampai hati lama buat dibueknya. Diki jonyo den aden dak namu ando. Diki jonyo juo baru yang ke batu patamo. Apo angko nanti bo sial di Amerika tigo balik keluar. Diki jonyo den sambung lagi. Apo kini angko nanti bo gane po di Jakarta kawan. Cari 63 itu angko tibo didikan sebuah 27. Sambung lagi kembali. Apo kini datang. Hati-hati mama sang sayang. Tongkang belabuan 87. Dari 87 itu angko digaduh, digoyang-goyang-goyang di dalam sarang. Diki jonyo den ala digoyang. Sambung lagi kini batu abang. Iyo salusin ayam di kandang. Duo bale nan datang, duo bale pasang. Alun ado juo, urang nan manang. Iya, ala ado urang nan manang. Iya. Bawa kuponnya kamu ko. Kita akurkan dulu. Angko terakhir, duo bale. Salusin ayam di kandang. Panglimo mati dibunuh, 57. Didikan subuh 27. Kok mana 63-nya dah? Oh, Ustaz. 63 nak dogo doang. Dah masuk tu. Iya, udah masuk coki baru kau mah. Goyang. Kita main sabaris dah, 5 angko mandatar. Goyang. Iko masuk angin mau kau mah. Angoi. Baau dah kau. Tapi di kecen tadi 5 angko sabaris. Bapak, digoyang lihat. Goyang. Iko lah masuk angin kau angui kau. Angoi tu mah. Tarik bang. Lanjut. Pilin tali rantai pilin sampai ke ujungnya. Ula coki alun sampai hati lama buat dibueknya. Panglimo mati dibunuh, cari 57. Ala ado urang nanamu. Bawa koponnya kamu ko. Ya, kita akurkan dulu angka terakhirnya 57. Bawa kopon kamu ko dang. Kita akurkan dulu koponnya. Panglimo mati dibunuh, 57. Salusin ayam di kandang, 2 baleh nan datang. Tibo didikan subuh 27. Medan tongkang balabuah 87. Sial di Amerika 3 baleh angko kalua. Akur 1 baris 5 angko mandata. Agen hadiahnya pak. Hadiahnya 1 buah kipas angin. Okey.